Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. E video aki ta special traha pa un persona cu a haci mi e pregunta cu mi por a splica un tiki mas di e topico aki. Mi ta haciele pa bo cu hopi amor. Topico ta masturbacion. Kiko e ta, hasié òf no hasié? Masturbashon ta un tópiko ku nos no ta papia di dje fásil. Masturbashon ta kai bou di e tópiko seksualidat. Tin hende ta haña ku e ta un tabú, otro ta haña ku bo mag papia habrí riba dje. Komo ku e ta un tema di seksualidat, e ta nesesario pa papia di dje. Komo hende, komo mayor, komo pareha, bo mester papia di seksualidat i di masturbashon habrí, paso un hende tin diferente nesesidat. Esnan ku konosé e teoria di Maslow. E nesesidatnan primaria ta ku hende mester di oksígeno, awa, kuminda i sekso pa reprodusí. Un dak riba su kabes bou kua e ta deskansá. Pues, seksualidat ta parti esensial di hende. Sekso ta nesesario pa reprodukshon, reprodukshon di hende. So nos ta rasa humana, humana, nos ta hende. Kiko pues ta sekso? Sekso ta biológikamente ku un hende ta nase hòmber òf muhé. Hòmber tin un penis, muhé tin un vágina. E konsepto sekso tambe tin di aber ku e akshon relashonal amoroso entre e hòmber i e muhé pa reprodusí. pa nos rasa humano keda eksistí. Sekso ta kai bou di seksualidat. Tin hopi konsepto mas mará na e konsepto di seksualidat, entre otro, e sentimentu i emoshon, e akshon, Konsekuensha i resultado, e deseo, romantisismo i pashon, orientashon, proseso, namoramiento i hopi pero hopi kos mas. Masturbashon ta un akshon di satisfakshon propio. Ku e ta malu òf e ta bon, esaki ta kai bou di moral. Hasié òf no hasié ta kai bou di eskoho personal. Ku e ta kontra òf pro e boluntat di Dios, einan tin un diferensha hopi grandi di opinion. Dikon? Beibel no ta menshoná spesífikamente di e palabra masturbashon ku ta e akshon di satisfakshon propio. Den Génesis 38 versíkulo 9 te ku 10 e ta papia ku e simia a basha na suela, Pero esaki den un akshon ku un hende muhé i e no tabata ta ke pa e muhé sali na estado. Den Promé Korintionan shete versíkulo un te ku 24, e ta papia di un hòmber ku ta tene relashon seksual ku un hende muhé ora nan ta kasa. Anto p'esei prokreashon ta importante pa asina ei e rasa humano keda eksistí. Beibel ta papia di akshonnan seksualmente inmoral. Esei e ta menshoná nan na nòmber. Algun ehèmpel, ora e hòmber ta drumi ku un madrastra òf su famia òf ku su mes sekso. Esei si Beibel ta menshoná na nòmber. Pero e no ta papia tokante satisfashon propio den eventonan ku ta inmoral, manera si e ta menshoná ku ora un hòmber drumi ku un madrastra òf su famia òf ku su mes sekso e ta un e ta un akshon seksualmente inmoral. Loke nos mester sa ta ku rasa humano mester keda eksistí. Anto dor ku rasa humano mester keda eksistí, mester produsí yu. I pa realisá esaki bo mester tin un hòmber i un muhé, e hòmber ta duna su simia, e muhé ta karga e simia. I e simia ta desaroyá bira yu. Anto asina ei nos por sa mas i bai mas profundo di e tópiko masturbashon i e por bira diálogo. Kiko lo pasa ora nos hasié? Kon nos ta hasié? Ke men bo tin ku siña bo pueblo, bo mes, bo yunan, ku e ta parti di e tópiko seksualidat. Anto ora ku, laga nos bisa, bo tin un pareha, bo por sigui hasi e akshon aki? Ki ora e ta bira un visio? Ki ora e ta bira algu for di kòntròl? Kiko otro bo por hasi pa bo por dominá un pashon ku bo tin? Tur e preguntanan aki ta esensial pa sigui papia riba nan i elaborá riba nan pa asina ei pa bo mes bo sa e ora ei kiko bo tin ku hasi ku e nesesidat ku ta den bo pa bo por krea i prokreá un ser humano mas den e mundu aki. Bida ta masha dushi mes, pero bo tin ku komprondé tur e konseptonan ku tin di aber ku e nesesidat di hende, bo tin ku komprondé tambe kiko ta, kiko ta kontené, anto pa asina ei bo por evaluá pa bo mes, reflekshoná pa bo mes i tuma akshon i desishon kiko bo ta hasi ku e parti seksual íntimo i profundo den bo mes ku bo tin nesesidat di dje. Have fun with the journey!